Abrid ameqqran yettawin gar taddart At Weɛban di tɣiwant n Uqbil yegzem ssebba yeblaḍen neɣ isyaxen akka i d-illan dinna. Lecɣal akka tura i d-ittilin sɣur imezdaɣ d useqqamu n taddart d tɣiwant i wakken ad llin abrid-agi. Tiɣri dɣa imdanen ad ḥadren ma wwin abrid-agi, ladɣa di tallit-agi n leɛwacer, i d-yenna Brahim Samir d aɛeggal deg useqqamu n taddart n At Weɛban di tɣiwant n Uqbil. Abrid yettawin, l'artère principale yettawin ar taddart, neɣ abrid yettawin ar taddart, isax-d deg umkan mu qqaren Akariyar, iruḥ akk umkan-nni, ṣafi, l'accès yeɣleq, ur zmiren ara ad ɛeddan. Lɛibad tura, win isem-is ayt taddart, imezdaɣ n ayt taddart, akk gren afus deg ufus i wakken ad serrḥen. Am nekkni ad nger tiɣri, d acu akk izemren ad ɛiwnen, ad ɛeddin ar dinna, ad fken afud, ɛla xaṭer d ayen umi ur nezmir ara, sincèrement, d ayen umi ur nezmir ara. Puisque tallit n lɛid, tallit tagi, tallit n lɛid, tallit n leɛwacer, i lɛibad yebɣan ad rzun s imawlan-nsen, neɣ ad ɣafren lwacul-nsen, ɣas kan ad ḥadren mliḥ, mliḥ, abrid ur neqqar atan yeɣleq.